Felis dia di San Juan y San Pedro. Bon nochi pa bo tambe. Ata nos a trobe riba e mesun fecha, kasi mesun fecha di aña pasá ku nos a selebrá San Juan, mesun kafé, ata nos a trobe e aña aki pa selebrá nos San Juan. Nos ta na Rotterdam, mi a kaba di wak a bulamentu di kandela den sentro di Rotterdam. Kon a bai ku e bulamentu di kandela e aña aki? E bulamentu di kandela a bai bon. Casi bo bisa mes cu aña pasa, numa aña pasa nos ta ta riba e terasa kinan, ante e aña aki nos a bin dilanti porta mes, pero e tabata bon, hopi anima, hopi tocamento, batimento di man, manera mester ta. Awe ta celebra San Juan, pero tambe San Pedro, toch? Si, pasobra cu San Juan tabata binticuatro, amanece bintitres, amanece binticuater, anto San Pedro ta bintinuebe, amanece trinta, ke manera nos a buta tur dos hunto, San Juan y San Pedro, anto awe nos a celebra San Pedro. I San Juan. Di kuantu aña kaba ta bula kandela na Rotterdam? E aña ki ta di dos aña ku nos ta bin Rotterdam. Nos tabata na Tilburg, awor nos ta sali bin Rotterdam. Kon bin a bin Rotterdam? Pasobra hopi hende di Rotterdam ta pidi pa bini ki bandanan, dus nos di laga nos bin Rotterdam pa ban wak kon ta bai kuné. E ta bai bon si, pero segun mi por komprendé na Tilburg nos ta nos ta haña mas tantu hende si. Dus por ta otro aña ta bai bek Tilburg? Nos ta bai wak esei. Señora Elba, finalmente, dikon e bulamentu di kandela eigenlijk? E bula e bulamentu di kandela ke tokamentu di San Juan ta pa pa yama awaseru. Mas bo toka, kanta keseinan awaseru ta bin. Siman pasá bo komprondé San Juan na Antias ta ta hopi awaseru te na awa ta kai. Dus San Juan trese awaseru pa hende na na Antias tambe. Sa kosecha ku bendishon. Kosecha si, pa planta pa asina nos por kosechá. Otro aña cu no caba menti aña mes cu Dios tin. Señora Elma masha danki pa bo tempu anto tur cos bon. Semper na ordu bo mes sa nos a sigui conta cu bo.